Ada hewan yang bisa hidup tanpa kepala. Ternyata, ada hewan yang bisa bertahan hidup meski kepalanya sudah terpisah dari tubuhnya. Salah satunya adalah kecoak. Setelah kepalanya putus, kecoak masih bisa hidup selama beberapa minggu karena bernapas lewat lubang kecil di tubuhnya, bukan lewat mulut. Bukan cuma kecoak, ada juga cacing planaria yang bisa menumbuhkan kembali kepalanya jika terpotong. Bahkan, kalau dipotong jadi dua, dia bisa berubah menjadi dua individu baru. Like dan subscribe untuk fakta unik lainnya.